La colorimétrie de Lily Collins, alias Emily in Paris, pose débat. Certains la pensent automne et d'autres la pensent hiver, et il y a de quoi se méprendre. C'est bien pour cela que j'ai du mal avec la méthode du draping, car si l'on se base sur des photos en regardant les couleurs de ses vêtements seulement, on peut se dire « Ah là, oui, ça lui va bien, là aussi. Ah, non, là, pas du tout. » Mais d'une personne à l'autre, nous n'aurons pas le même avis, ça dépend de notre subjectivité, notre humeur, la luminosité de notre écran, la lumière aussi à laquelle a été prise la photo, son make-up du moment, sa couleur de cheveux non naturelle du moment, bref, c'est normal qu'on se trompe. Si par contre je devais utiliser ma méthode du painting, je lui demanderais des photos d'elle à une bonne lumière du jour, sans maquillage, le plus naturel possible, et je lui demanderais la couleur de ses cheveux naturels. Je vais faire au mieux avec ce qu'il y a sur le net. Quand on voit des photos d'elle très jeune, on constate qu'elle était blonde. Son blond semble plutôt doré, première indication de chaleur. En grandissant, elle arbore un roux, mais il ne semble pas naturel. On voit ici ses racines et un châtain moyen, mais dur de savoir s'il est chaud ou froid. Si on zoome sur ses yeux, on constate qu'ils sont noisettes, verts et un cœur camel, plutôt doré, donc ça c'est une deuxième indication de chaleur. Sur cette photo, elle arbore un bronzage plutôt doré. Sur plusieurs photos, on voit clairement qu'elle a des taches de rousseur, et ça ne met pas de doute sur sa dominance chaude. Ses lèvres sont légèrement plus foncées que son teint. Elle a une dominance de couleur naturelle plus sombre que claire, sans être trop foncée, c'est selon moi une belle automne chaud au naturel. Alors que son personnage, Emily in Paris, elle c'est une hiver, la montrant avec un teint pâle froid, recouvrant ses taches de rousseur, des sourcils et des cheveux très sombres et lumineux qui lui permettent de porter des couleurs saturées, noires ou même rouge pétant, mais ce n'est pas son ADN colorimétrique naturel.